Preview. Karena itu, seddi pendapat na panritata makkedai, uppanna-uppanna engka seddi addeppu-deppungeng deceng, mabbicara deceng ko ritu ri lalenna, na engkai pada mattuling makessing tulinna, ikhlasi nennia engka simata-mata niatna nakarena Puang Allahu Ta'ala na engka hadere, majeppunna makkaturu-turungeng malaika'e, maccue toi marengkalinga, nennia pura de nenre ri langi'e, sangadinna pada engkai nello addampengengngi tau engkai marengkalinga ri onrongnge koritu. Jadi narekko malaika mello addampengekki ri Puang Allahu Ta'ala, pura de tu gaga laing itolak, nasaba maga malaika mapaccingi pole ri atassalangnge. Sininna tomatoa malebbiku. Na aga na tujuanna riasengnge taksia? Aja kamma na engkaki simata pegau'i pajokka, naiyakia engkaki pajokka nasaba itanami bali bolata pura pegau'i. Sehingga tidak menutup kemungkinan di hari esok engka seddi pendapat makkeda makko-makko iye letteki si. Nasaba magi engka tajjama nasaba itami bali bolata saji selletta pura pegau'i. Nah, iya tujuanna taksia iyanaritu untuk mengingatkan. Mengingatkan, yang kedua untuk menghibur. Tenna makkeda hibur pada biduangnge, pakai panggung, pakai musik. Tennia. Nah, iya muna jelloi agamata mengingatkan iyanaritu mapparengngerang, mappakainga ri tujunna, ri sesena tau engkae marengkalinga. Pada-pada wenni idi. Aga pappakaingenna makkeda taitai tola bue almarhum. Aga natiwi messu mita tajang, aga to natiwi muttama ri calorinna kuburu'e. Nasaba mega to mametto tu. De nasaisa mega memang. Iyaro tauwe alena mulei, alena cemme, bahkan alena kairangi calorinna kuburu'na, tapi purana kai degaga wedding napikkiriki makkeda, "Baik, hari ini saya yang memandikan, hari esok saya yang akan dimandikan." De nengka napikkiriki makkeda, "Hari ini saya yang mengkafani, iya mulei, iya kai i calorinna kuburu'na bali bolaku, keluargaku, baja sangadi iya tosi ro matu." Akkoni monro pappangaja. Nappi tu makkeda agamata, iyatu amatengnge pappangaja battoa ri sesena tauwe. Na iyamo ri sesena rupa tauwe anu labami bawang. Nasaba dua tu. Tau siba rupa tau, na iya tauwe punnai akkaleng, pikiran madeceng, mapaccingi, majjello ri lalenna jelloe dewatae. Agi-agi kedo-kedona napasikenna sibawa appagurunna syariatna agamae. Poncona ada iya nasengnge pattossopoe makkeda kedona limanna, messu'na, nappase'na simata engka sesitappireng sibawa dewatana. Mitana langi narampena dewatana, iya ri kuasanna Puang Allah Ta'ala engkana riaseng langi, na degaga pallanggana, dega tianna. Na bolata narekko meloki bandingka sibawa luanna langi'e, sakkana langi'e, degaga angke'na luanna bolata, na degana pallanggana. Maga pilona langina Puang Allah Ta'ala, tegi monro cappa'na. Na depa gaga yang kering makkeda engka tianna langi'e kuroi naruntu tauwe. Jokka si ri tasi, nita tasi, wi, araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, engkana riaseng tasi, de nengka nametti. Naiya idi makkebbu kolla baleki, pangempang siladdeki. Kadang narekko de jampangi waena, pura metti, pura najinna wae. Purani mangkalinga tasi metti. Tasi'na Sulawesi Selatan metti. Degaga. Araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Melliki bale ri pasae narekko to makkeguna akkalenna natappi puanna magguru sikoro. Makkeda engkana riaseng Puang Allah Ta'ala, araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, magi iya balewe, bale cakalengnge, katombongnge, mujaire beda-beda rasana. Bale parie sibawa bale tasi laingnge beda rasana, padahal siddimi onronna. Namagi to de namapejje, onronna onrong pejje. Magguru kisi. Iyana nasengngi pattausupa makkeda, makessingngi jello'na pikkiranna lao ri dewatana. Nappi tu makkeda narekko meloki Tutu'i matatta ri wenni, narekko makkeda bahasa kasar, meloki matinro, pasisseng laloi alusutta sibawa dewatata. Maka tega yaseng? Engka menre nonno, ipatennang iyaro. Makkedani pattasokoe, nigi-nigi mulle pasissengngi dewatana, narekko melo matinro matanna, iya nariasengnge atallettu. Narekko iyaro naccappuri atau tona ri lebo'na iya tana, insya Allah engka riaseng mati husnul khotimah. Narekko pada lesuki matu ri bolata, loni lewu, loni matinro, tapakessingiwi, pura majjenne, menreni ri kasoroe, tapallempu aleta, tittiki. Panancaki tu Nabitta aja de ulengeng-lengeng, katonga-tonga tau rangka-rangka matinro lengeng-lengeng, de coko makkunrai to nawe, setang pa modele'na. Nancaki itu. Nakko tu biasa tanre-tanre tauwe nasaba maga, nalai modele. Narekko desi pale narangka, mupassi. Nih. Makkeda panritata, engka nigi-nigi lewu moppang, matinro moppang, iyatu lewu moppangnge gaya-gaya tinrona tau lise' narakae. Nasuroki Nabitta titti. Tittini nainappa iyaro menre nonnoe, Allah, Allah. Iye naseng itu sikkiri'na nyawae, Allah, Allah, Allah. Tidak menutup kemungkinan iyaro paccappuretta tuo, maka masya Allah, naccappuriki nasibawa rekada Allah, Allah, Allah. Iyatu maressa napuada kalimat syahadat, narekko de engka napaui. Iya, naseng ustaz lo mate we, ya susah naseng mate keluargaku, magai. Maka dalam massahada, pekko carana massahada, wettuni bawang isunna nassahada, si wettuni pakawing. Purana de engka nassahada. Maressa napuada. Nasaba iya tu accappurengnge aga tomi simata napegau tauwe, napegau tauwe, iya tomi tu malomo. Kita ni gare anana biasa tu narekko maccule-cule ko rewengi matu koni katu-katule, wi maccuei. Biasa katu-katule maggoli, padahal wettunna rewe maggoli. Iya. Mappasajang maggasi, aggurung. Aga natiwi to labuta. Iyaro pakkaie, taita tu, maga loanna monro tama. Namega mopa saji selletta gara-gara tana relai pettui assisompungeng lolona, bahkan engka ko barita rela mpunoi tomatoanna gara-gara tana. Padahal mita mata makkedai narekko mateki Muhammad siaga mammetere. Siaga mammetere onrotta na iyatu tana maheto-hetoe galutta temmaka loanna tu makkukkue narekko tennia idi nasalai idi salai. Natamangki naceritaki makkukkue megana. Makkitani mata ulutta, marengkalingi doccilitta, terbukti ni aga napau Korangnge. Quran surah At-Takasur, surah ke-102, ayat 1 dan 2, halaman 600 juz 30. Nih. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Gara-gara iya tu asogirangnge bermewah-mewah, bermegah-megah naseng Puang Allah Ta'ala, sibuki pacantiki tappata idi ibu-ibu e makkunrai liang ni pedda RTL nomoro 7, nomoro siaga kome untuk loi tamacantik, loi tamalolo pulana. Gangkanna de najjenne nasaba cesso langi make up na. Idi burane sibuki pagae bolata, oki palumpu bolata gangkanna de najampangi massompai. Ana Puang Allah Ta'ala, "Hatta zurtumul maqabir," gangkana engka muttama calon kuburu e, degaga natiwi amala. Iyaro tappana operasi plastik memang senna mate tawana ule'e, tawana alatie. Buru, buru manengngi, kesimi. Iya nagessai limatta e, nitawe tauwe he, kesimi. Narekko engkaki misalnya kalomang, binatang laut, padani kalomang. Aga agi naruntuk kumonro tama, aga naruntuk kumonro tama, makkoro. Ibara idi yehe, bolani, bolana nyawata. Tubuh kasara'e, bolana nyawata. Narekko cappui, buru nanre tana deni gaga, selesai urusanna alena. Aga pale naurusu nyawae, iyo ero urusanna nyawae Puang Allah Ta'ala pertanggungjawabanna. Iya tubuh kasara'e tawana tanae. Nasaba okkori monro assalenna. Mega ladde. Labai pengelli bessinna ko suruga, de najampangi. Pusing kennengngi pikkiriki pengelli bessi bolana ko lino. Nasaba iyatu celengang labu ko yolo ko masigi e, juma togi aga togi, atau sumbangan untuk anak yatim e, pengelli semmetta, iyatu pengelli bessitta, pengelli kessitta untuk bolata ri akhirat. Nappa itu matti engka tau, naseng to panritata, engka tau matu tokko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tokkongi dalam keadaan dia dibangkitkan dalam keadaan tidak menggunakan pakaian. Engka to tau engka wajajunna, naiyakia de'gaga bolana. Engka to tau engka bolana, engka wajajunna, tapi de' nulle muttamai bolana. Yang pertama tau ipatokko nasaba de'gaga wajajunna, tegaina, iyana yasengnge anre gurutta makkeda alena tona mapeddi, alena to de' nassempajang. Ya, nala manenni. Bosiwi na bosiwi, lempe nala wai bolana. De' lalo si namateppe. De' nassempajang. Bangngi tau matu nagettemmi passalipuna. Makkeda pabbang, "As-salatu khairum minan naum," naseng subuh-subuh pi. Mangaribi mi baja. Ya. Onnai ko pompanua, matasiaka, upadangi te makkeda, tidak menutup kemungkinan yang hadir itu tidak ada jaminan dia hidup sampai di rumahnya. De'pa nasiaga wettunna pura ipau. Iyaro pura hadir tasia kecelakaan mate tongengngi. Magi nasaba de'gaga misseng itu makkeda rupatta mate. To mabbicara lagi, de'gaga jaminanna makkeda nulle lettu Wajo dengan selamat. Niga na kira-kira mulle jamin lettu mopa matu ko subuh? De'gaga. Samagai Puang Allahu Ta'ala narahasiakan memangngi amatengnge, dalle'e, jodoe narahasiakan maneng Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to sesana panrita tamappagguruangngi makkeda, tongenni rahasia itu amatengnge, naiyakia engka setanra-tanrang ri sesena to maggurue. Yasengnge tanra-tanrang, de', ya, kuanna narekko iruntui kejadian mani, ya. Tidak selamanya terjadi ciri-ciri, ya. Nappagguruangngi to riolota makkeda, naiyatu tau narekko melo mate, 100 essona melo mate naseng, ya, pada to ko hadis sampai runtu sibayae. Ciri-ciri, ulle pengalaman atau panritata riolo. 100 essona melo matena iyatu lapong tau, narekko wettu assarai maka cima, macekke, dingin dia punya badan sampai cappa gemme'na. Wettu assara, 100 essona melo lao. Lolo wettue 40 essona melo lao, mettai posina. Berdenyut. Posina metta wettu assarai. Iya, baja ko assarta paressa-paressa posi tadi. Tak ammani. Ko de' tabisokeng ya. Metta posina wettu assara. Maju wettue siminggu melona lao, iya narekko to malasa pale, langsung mawakka manre. Magala manre. Lahap. Magala manre. Sehingga iyaro to majjama, wi, sukkuru ladde'ki mita yaro kasi, magalani manre. Magalani manre siminggu melona lao biasanna, taniaro mappattentu, ciri-cirimi nasengnge to maccata. Ya. Narekko mabbilang jammani moni ni galaggae, tatuntunni pegau iyarega puada sahadae. Ya, nasaba magai loni tu massarang alusu'e pole ri kassarae. Naiya guru maneng. Tania tutu je amatengnge perlu iketaureng. Nasaba nabaca onnangnge, nabaca onnangnge alena ustazta, Quran surah Al-Baqarah, surah kedua, juz kedua, ayat 155, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'," halaman 24. Engka matu sewwa wettu naujiki Puang Allahu Ta'ala, minal khauf, ametaureng, metauki mapeddi, metauki tuo manrasa-rasa, lo tuttuki manyameng-nyameng. Ya. Narekko caki manrasa-rasa naseng tauwe, aja tatuo, nasaba iyatu tau tubuhe pasti musti narasaka yaseng anrasa-rasangeng. Tapi de'tu gaga to manrasa-rasa tuttu. Wal ju', metau malupu. Mattaneng ase metau ladde iya de'ga naruppa. Kalamanna sembarani, nacerakani galunna, nagani komai sembarang napegau. Sisala sibawa syariatna agamae. Kemudian wa naqsin minal amwal wal anfus. Napada toki Puang Allah Ta'ala makkeda engka to tu matu sewettu nala keluargata, pada-pada newenni. Nala keluargata Puang Allah Ta'ala melo tumpu mujiki makkeda magai. Purani wala waramparanna, bae mateppe mopi ko iya sabbara mopi. Pura upakenna penyakit umpamana, weh, makessing mopa teppena. Lokasi mita makkeda ko wala keluargana, maka mateppe mopi ko iya. Napoji mupa gaga nasaba engka tu tau narekko yala keluargana ko Puang Allah Ta'ala, yala anakna, yala buranena, yala indo anakna, pe karabat talangi. Makkunrai yala buranena, we Puangnge, janda na de naga panreka, de naga manu anakku, de naga manu. Tanya tu buraneta panreki. Alalengeng itu. Egana re contoh Nabi Isa alaihi salam. Maloppo, bahkan menjadi nabi, dimuliakan oleh Allah. Indokna mi. Indokna mi. Zaman sekarang mega ladde. Perjuangan seorang ibu tanpa bapak, nasaba mariolo laba tomatoranena, indokna mi berjuang panre anakna, maloppo mato, sukses mato anakna. Tanne tu burane makkeda itu onrona dalli, allalengeng mi. Majami lona narempekekki dui Puang Allah ke alai. Allalengeng mi. Bahkan engka tau sukku mopa tomatoanna marasa-rasa teppe'na. Ya. Naujiki Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang terakhir, tujuan taksiae iyanaritu pappesabar, penghibur. Aga nasaba iya to nakenna musibah, de tu ga to nakenna musibah maka lupa-lupa maka semua musibah. Nappa tu lanjutanna aya'na Puang Allah Ta'ala onnangi, nubacangki onnangi alena Ustazta, makkedai, "Alladzina idza asabathum musibah." Narekko nakennai seddie paccoba, qalu, pada napuadai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyaro pole ko Puang Allah Ta'ala, oraneku pole ko Puang Allah Ta'ala, indo anakku pole ko Puang Allah Ta'ala, waramparakku anunna Puang Allah Ta'ala, bahkan nyawaku sendiri anunna Puang Allah Ta'ala. Narekko nani Puang Allah Ta'ala, aga majallo. Pura ki tukang parkir, Pak. Biasa ko kotae atau biasa ko kampotta. Mapparkir. Maju ki, Pak, maju, maju. Napakessing itu angorona motorotta, naparapi barisi'na motorotta, otota. Egana motoro naurusu, egana oto naurusu, de nengka nasombong. Pura itu kada, "Otoku mana ini?" De nengka tetap tawadu biasa. Cappu matu motoro koro yolona, de nengka najjallo. Magi najjallo tukang parkir, nasaba napahang makkeda iyaro motoro onnang ujaga, tena memang anukku, anunna memang tauwe pajjaga ma. Kecuali ko de taja tukang parkir, weddikki nalellung, makkeda iya aja yolo. Makkotoni Puang Allah Ta'ala. Anatta naparkir mitu Puang Allah Ta'ala, idi nasuro jagai. Ipakessingi jagana anak-anak'e, nalekki appala Puang Allah Ta'ala. Indo anatta naparkir tu Puang Allah Ta'ala ko idi. Tajagai indo anatta. Nyawata naparkir Puang Allah Ta'ala ko idi tajagaiwi. Makana tiri oranewe mabiasa tu jaji sempajangnge, tapi lise naraka matokki. Puppu alinroi makkadaro tu isenna matiki Muhammad, tamaki ranaka. Magi nakkoro nasaba alena jaji sempajanna, anakna, indo anakna, de nengka nassempajang. Iyana biasa. Oh, tama suruga. Yolli ko malaika e, ko yolo, ko yolo. Benemu ye? Iye. Anakmu ye? Iye. Magaro nakada iye, de nisseng mangaji siddi. Nasaba jagoi maggosip benemu, de nisseng mangaji. Lancar gosipna, barakka Al-Fatihana. Anakmu de gaga ponganna. Itanai magi de nisseng mangaji, maka de kenapa guru kalakaiku. Anana itanai magi de nisseng massempajang, maka de kenapa guru ka amboku. Ko makko tu silomana ko yolo tama neraka. Nauzubillah. Magani ko makkudena kira-kira di burane. Jadi parellu tu, tenna to tu makkada egana amala na to tama suruga. Na iyakia pammasena Puang Allah Ta'ala pattamaki suruga. Pekko toni carana wedding lolongeng pammasewe narekko de nakirappesi pabbere pammasewe. Nappi to makkada tauwe, reppesi puamu narekko meloki reppesi. Dekkeri puang narekko meloki dekkeri. Nasaba niga maddampe engka simata irampe, niga-niga matakkalupa engka to tu yallupai. Iya tomi tu masengereng anu isenge'e, nasaba narekko de isenge'e nallupai tokki tu. Pada-pada moto tu di tolinoe. Narekko meloki naperhatikang pemerintah, turusi aturan pemerintah. Te narekko caki naperhatikang pemerintah, engka bantuan de narekki, aja. Akkebutoki undang-undang baru. Contoh aku kue, mangaro kampotta pada tena kita masker, berarti aman ni kapang. Riolo waktu baru-baru engka corona, engka aturan pemerintah pakai masker. Tapi coba kare ae, ko kiro bupati ampai ta masker, ko de nengka nampa noleki Satpol PP na. Nasaba engka aturanna. Contoh kedua, Indonesia memiliki aturan engka yaseng Pancasila. Lottoka makkebbu aturan iya, Ustaz, caka maccuri Pancasila. Ko makko te suki pole Indonesia, akkebbutoki negara lain. Napi to makkeda panrita riolo kita nai. Makkeda, "Eh, gurutta, wedding karo naseng mappangaddi?" Kada wedding. Makkeda, "Wedding ka gora naseng minung mabok?" Wedding. "Wedding ka gora naseng mabboto?" Wedding. "Wedding ka naseng dewa puasa ko ramalangi?" Ka wedding. Ko makko tu wedding maneng wedding. Tapi engka seddi sara'na. Kedaga sara'na naseng? Makkeda sappaki onrong tennia Puang Allah Ta'ala mebbui. Loki mappangaddi, sappaki onrong appangaddi tennia Puang Allah Ta'ala mebbui. Teng modo kira-kira. Loki mabboto, mabboto ni, tapi sappaki onrong tennia Puang Allah Ta'ala mebbu, nasaba salama onrong Puang Allah Ta'ala, accueri aturanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba alena punna. Sininna tau lebbina Puang Allahu Ta'ala. Sebagai kesimpulanna, pada pakessingiwi toddo'na atie. Yalai sara untuk magguru tollaui. Nasaba baja sangadi idi tosi tu, idi tosi. Yang kedua, idi to nasalaiye, keluarga yang ditinggalkan, wedding ammani engkaki simata sipasabbara. Nasaba iyatu anu jokkai manessani onronna, idi mani makkukkue, de isseng makategiki matu monro labu, akkogi tasi'e, akkogi ellungnge di udara, atau kogi pottanangnge. Alena ro anutta jokkae manessani, makessini onronna, insya Allah narekko pale wettunna tuo makessingi ibadana, makessing tu araddekenna. Narekko pale isseng makkeda mega tassalanna riolo, idi tosi simata melo addampengengngi. Isseng lo okko bali bola engka masalahna, jokkaki melo addampengi, iyatu tugasta idi, paddimonri. Nangko narekko engkana nasalai idi lapong anana, isappai sahabana tomatoae, nappa iyera massahaba. Engka pale reke sangkutanna, idi tu ahli waris mantaji tanggung jawabna, isappai wedding ammani, iyaro kasi tollaota, wedding tennang, nennia de gaga dosa natiwi mangolo ri passewae. Nasaba alama sia-sia tu rekko sogiki lino manrasa-rasaki ri ahera. Engka-engka mua tu arapa narekko manrasa-rasaki ri lino neka, engkaki massena-sena ri semunrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi lebbi makessippi narekko engkaki massena-senang ri lebo'na tanae, nennia engka tokki massena-senang ri semunrinna Puang Allah Ta'ala. Makkoni kapang ri ada-ada siparengngerangengnge sebagai pappangasa teppe lao pada diri maneng, mamuare napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Tapi gau'i sininna anu poji Puang Allah Ta'ala, namun simperre kama-kama, musti nawalaki Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, syarran yarah." Narekko pegauki ja, namun simperre kama-kama naseng Puang Allah Ta'ala, syarran yarah, musti nawala tokki paccalanna Puang Allahu Ta'ala. Suruga naraka engka ko limatta. Imma jeloki mile suruga, tajello'i, tapakkedde'i, duai temmassarang, duai temmassarang ri temmallaiseng. Rekko meloki mulalenna naraka, tolani lalengnge, naccuerie aga napura pegau setang-setangnge. Sininna atau lebbina Puang Allahu Ta'ala, makkuni kapangnge, ballighu anni walau ayah, wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah. Itulah tadi. Sorry, sorry. Itulah tadi ceramah takziah yang diantarkan oleh Bapak Kiai Muda Ustaz Aris Mahendra, S.Ag. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi dapat bermanfaat, dapat kita petik di dalam kehidupan kita sehari-hari. Selanjutnya acara doa.